Croeso cynnes iawn i chi gyd. Braf bod yma. Gobeithio bod chi yn cnesu neu yn gynnas, dibynnu pa mor agos da chi at yr ochr yna, achos mae'r gres i gyd yn dod. Mae'n siŵr fyddai'n gweld yn ystod y gwasanaeth, cotia dal ymlaen y fama, a wedyn chi yn dadwisgo. Bydwch yn dadwisgo gormod. Mae yna fodd troi yr heaters i lawr os da chi'n mynd yn berwedig o boeth, na i ddeud hynna. Ond croeso cynnes i chi sy'n ymuno fo ni adra hefyd. Ga i ddechrau trwy ddeud diolch fawr iawn i bawb fydd wrth i'n weithgar ddoe hefo Brecwast Bethlehem. Gobeithio bod yna neb ddim gwaith, blant, ar ôl bita llond o'ch bolia o wahanol fwydydd. Ond oedd yn hyfryd cael nifer o blant a rhieni wedi dod yma i wneud y gweithgareddau gwahanol, cael sgyrsia, clywed chydig am hanes geni Crist. Felly diolch i bawb fydd wrth i ddygyn yn gegin, paratoi bwyd, paratoi crefft ac yn arwain, ag wrth gwrs y rhai fydd yn helpu ni ddeud y stori yn actio hefyd arbennig. Da ni ddiolchgar iawn i chi. O ran cyhoeddiadau wrth yma, na ni roi nhw fyny ar y sgrin i chi. Mi fyddwn ni'n cynnal yn astudiaeth Feiblaidd heno, yn parhau yn taith trwy lythyr cyntaf Pedr. Bydd hwnnw yma am 6:00 ac ar Zoom. Bora fori wrth gwrs, da ni'n cofio am Anglad Carys, am 11 yn yr amlosgfa. Da ni'n parhau i weddio am gynhaliaeth i ni, a hefyd am fendith Duw ar y gwasanaeth hwnnw fori. Nos Ferchar, mi fydd gynnon ni gyfarfod gweddi ar Zoom yn unig nos Ferchar am 6:30. Mae hwnnw'n gyfarfod gweddi i Eglwysi Efengylaeth Gogledd Cymru i gyd. Wedyn, bora dy Sul nesaf, dim ysgol Sul, ond mi fydd gynnon ni oedfa i bob oed yma am 9:10 ar thema dim surprises, thema y Nadolig. Wedyn edrych ymlaen at yr oedfa honno. Os yna unrhyw gyhoeddiadau eraill? Ydw i... Na fo, brecwast dynion ella bore dydd Sadwrn nesaf. Gawn ni fwy o fanylion yn nes ymlaen. Diolch fawr iawn. A cofiwch hefyd o ran yr wsnosa a misoedd nesaf, wrth gwrs, mae gennym ni'n oedfaon arferol, ond mae gennym ni hefyd ddigwyddiadau gwahanol wedyn, sa chi'n cofio gweddio am cyflwyniad yr anreg gorau. Da ni'n mewn i 2 ysgol diwedd wrsos yma. Felly gweddiwch am fendith ar y sesiynau heini. A wedyn wrth gwrs, mi fydd gynnon ni wasanaethau, digwyddiadau dolig gwahanol. Mae yna boster allan ar fanna i'ch atgoffa chi, ond bod ni'n gweddio bod yr ysbryd ar waith yn y gwahanol weithgareddau heini i gyd. Wel, da ni'n mynd i ddechrau bore yma hefo adnodau o Eseia 25. Fydd i fyny ar y sgrin. A dyma chi air o broffwydoliaeth gafodd Eseia yn edrach ymlaen i'r hyn fyddai'n digwydd yn y dyfodol. A dyma'r geiriau. Llyncir angau am byth, a bydd yr arglwydd Dduw yn sychu ymaith ddagrau oddi ar bob wyneb, ac yn symud ymaith warth ei bobl o'r holl ddeiar. Yr arglwydd a lefarodd hyn, yn y dydd hwnnw fe ddywedir, wele, dyma ein Duw ni. Buom yn disgwyl amdano i'n gwaredu. Dyma'r arglwydd y buom yn disgwyl amdano, gorfoleddwn a llawenychwn yn ei iachawdwriaeth. Ac yn ystod y gwasanaeth bore yma, da ni'n mynd i fod yn meddwl be ydi o i ddisgwyl i edrych ymlaen at yr hyn mae Duw wedi addo. Be mae o yn ei olygu yng nghyd-destun y Testament Newydd, ond be mae o'n olygu i chi a fi heddiw hefyd. O cyn i ni fynd dim pellach, dwch ni droi at Dduw ac weddio wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth i'w ofal o. O ddiwein tad, da ni yn cyfarfod yma bore yma yn rhyfeddu at dy ddaioni, yn diolch dy fod ti'n Dduw sydd wedi datguddio dy hun i ni, yn dy fab annwyl, yn y Meseia, yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti dy fod ti trwy dysbryd glân yn datguddio dy hun i ni yn y gair hefyd, yn y Beibl, wrth i ni glywed am sut yr wyt ti wedi gweithio trwy hanes ymhlith dy bobl, yn dangos gras, cariad, yn dangos y fath a mynedd,
A da ni'n gofyn y byddi di'n gweithio yn ein plith ni y bora yma hefyd. Yn y gwasanaeth, yn yr ysgol Sul, hyd yn oed pan fyddwn ni yn cael sgwrs yn nes ymlaen ac yn mynd adra. Arglwydd, da ni'n gweddio byddi di trw'r ysbryd yn delio hefo ni. Mi wyt ti'n gwybod am anghenion pob un ohono ni. Sut da ni'n teimlo yr eiliad hon? Yn llawn gobaith, ella'n llawn pryder, ella'n profi poen. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di felly yn cynorthwyo ni i gael cysur, i brofi gobaith o'r newydd wrth i ni gael yn atgoffa o pwy ydy yn gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist. Pa mor fendigedig ydy cael i adnabod o a phwyso ar yr hyn mae o di wneud ar y groes yn lle ni. Felly bendithia ni, felly bob rhan o'n cyfarfod ni. Boed i ni fod yn agorad i ti weithio ynom ni a trwom ni i gadarnhau ac i adeiladu dy gorff di. Clyw yn gweddi ni felly, sgweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod a bai wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth yma i ti rwan. Yn enw ac yn haeddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wadwch i ni ganu. Canu am pwy ydy'n harglwydd ni. Clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe, hardd a dyrchafedig yw. Dewch canwn innau glod, i'r oen ar orsedd nef. Ymgrymwn ger ei fron, a folwn neb ond ef. Dwch i ni godi i foli. Dwi eisiau gwybod, i ddechrau, pwy nath bita i presef nhw ddoe? Anna chi? Pwy nath neud llanas nhw'n shredded wheat yn teulu chi ddoe? Ie, na ti'n dweud. Na, dwi'n ddim chi mwynhau, diolch i chi am gael hwyl o ni, gorfod. Dwi eisiau gwybod, sawl diwrnod sydd na tan dydd Nadolig? O, chi sydd i fyny. Ti'n gwybod? Wel, nes ti'n law i fyny, ti'n gwybod? 4, ni'n cweint. Gwneud y ddwylo ti chi eto, os oes na? 22. Dwi heb gyfri fy hun. Ond tybed faint o hwnna chi sgwneud na hyn? Dim yr union un yma, ond teip yma o beth. Calendar. O'ch chi gyfri mewn gilydd? Lle da ni heddiw? Trydydd. Felly, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. How was it there? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Clap i yna. A lecro. Wan, ydy hynna'n lot o amser? Llaw i fyny, ysdych chi'n meddwl bod 22 diwrnod yn lot o amser i ddisgwyl?
A mae'n bron o pen blwydd chdi, ynddi? Gyd ti lai amser i ddisgwyl tan hynny. Felly, 22 diwrnod, mae'n rhain eich yn oed o lot amser. Okay. Be am 30 eiliad? Di hynna'n lot amser? Na. Na? Dwi'n siwr? Felly mae 22 diwrnod yn lot amser, 30 eiliad ddim yn lot amser. Ia? Oce, dwi'n ei chwarae. Dwi'n ei prawf bach o'n iawn. Dwi'n yr oedolion nodyn i hefyd. Be dyn ni'n gwneud ydy, da ni'n mynd i drio gweld pen o'n gilydd pa mor hir ydy 30 eiliad. Iawn? Chos be dwi'n gymryd i chi wneud ydy, eisiau bawb gael llygyd, a dim twyllo, a da ni'n mynd i, heb yn neud unrhyw sôn, da ni'n mynd i drio cyfri i 30. A pan ydych chi'n meddwl bod 30 eiliad wedi cyrraedd, dwi eisiau i chi sefyll i fyny. Na, pidwch chi sefyll i fyny, neu ddyn nhw'n sôn o fydd yn dwyl o blech. Pan ydych chi'n meddwl bod 30 eiliad wedi cyrraedd, dwi eisiau chi jyst codi'ch braich, iawn? Codi'ch llaw. Iawn? A dwi yn mynd i gyfri a gweld faint o honna chi sy'n ddigon da i allu cyfri 30 eiliad. Oce? Pam daf? Gyd ti gwestiwn? Ti'n twyllo? Dwi'n mynd twyllo. Ia. Dwi'n twyllo. Ti'n gwybod wedyn? Lle bod hwnna'n rhan o beth dwi'n siŵr wneud? Iawn. Felly, pawb gael llygyd. Dwi'n eisiau dim twyllo. Gadwch eich ffôns os gynnwch chi ffôns. Iawn. Sam cloc fan i. Pawb sbio ffôna? Iawn. Ydych chi'n barod? So, na ni gychwyn i gyfri ar ôl 3. Iawn? 1, 2, 3. Iawn, bych chi'n gael llygyd? Achos oedd hwnna'n 45 eiliad. Ond, oedd dros hanner chi wedi rhaid y llaw fyny cyn 30 eiliad. Dwi'n meddwl mae cynnan oedd yr un agosa. Clap i cynnan. Rhaid o? Sa chi'n meddwl bod Cymru 30 eiliad ddim yn amser hir i ddisgwyl, ond oedd tua hanner chi mor fi o fynydd. Nes da chi'n rhaid y llaw fyny cyn yr amser yna. Wel, mi nath Llio ddeud tegwch bod fi yn twyllo. Achos, be nes i wneud, oedd ddefnyddio orior. Ac oedd rhaid i rywun ddefnyddio orior, achos oedd rhaid i wybod faint yn union oedd 30 eiliad. Wel, be di'r broblem efo orior, neu cloc, neu ffôns weithiau? Ti'n cael addicted iddyn nhw? Wel, eich efo ffôns, ia. Ara? Maen nhw weithiau yn gallu torri. Ar gyfer y gêm yna, oedd o'n allweddol bod gyda ni rhywbeth oedd ni'n gallu drystio, doedd. Rhywbeth oedd o'n deud yn union wrth ni faint oedd yn 30 eiliad. Ond dwi'n gwybod cael batri gwylio. Mae bron pob cloc, da chi'n gorfod troi batri yn nhw, neu da chi'n gorfod newid yr awr. A weithiau, di ffôns ddim cweit sy'n cadw amser fel fosod hwnna. Ffôns rydych allan o batri. Da ni angen rhywbeth yn y bywydau ni sydd yn hollol sicr bendant. Wel, pan ydym ni'n meddwl am bywyd ni, a mi fyddwn ni'n y Gwasanaeth yn sôn am sut ydym ni'n disgwyl am beth sydd yn mynd i ddod, be mae Duw wedi addo, da ni angen rhywbeth sicr, rhywbeth pendant. Wel, pob peth yn ein byd ni'n aml, ni'n cweit gallwn ni ddysgu o'r llwyr yn nhw. Ond pan da ni'n dod at Stolig, da ni'n clywed rhywun na llod i'r byd a gallwn ni drystio yn llwyr yn nhw. A dwi wedi rannu dim ond un adnod bach i chi fynd yn dod ar y sgrin o Eseia penod 9. Dyma'r disgrifiad o Iesu Grist
yr mab yr oedd Duw wedi addo. A sylwch be mae Eseia 9 ddeud amdano. Bydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant di ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Dim brenin sy'n gwneud rhai pethau iawn a wedyn llwyth o bethau anghywir ydi Iesu Grist. Mae o'n gwneud popeth yn gyfiawn yn deg a fydd ei lywodraeth o fydd ei deyrnas o byth yn stopio. Pam mae'r arglwydd holl-bwerus yn bendefynol yn gwneud hyn i gyd. So pan ydyn ni yn bywydau ni ddim yn siŵr o rhywbeth, fel ddim yn siŵr o faint sy'n 30 eiliad, da ni'n defnyddio watch. Pan da ni ddim yn siŵr o bethau yn bywydau ni, da ni'n trystio yn Iesu Grist, achos pwy ydi o, be mae wedi gwneud, ac y gallwn ni drystio fo ym mhob sefyllfa, achos bod o wastad yn gwneud yr hyn sydd yn iawn, ac wrth gwrs bod y ffaith bod o wedi dod i'r byd a marw ar y groes yn dangos i ni gymaint mae o yn caru ni. Gwych. Diolch i chi am yn helpu fi. Da iawn chi am gyfri yn spot on. O'n i'n falch na plant na ennill y gêm a dim o'r oedolyn. Chos o'n i'n meddwl fysa i rwy'n hun, ond da iawn chi. Iawn, na ni wedi o, a wedyn na ni mynd ymlaen at yr enw nesaf, a wedyn gewch chi fynd trwy i'r ysgol sydd, ie? Gewch chi wedi o. O Dduw mawr, diolch i ti am ddangos gymaint o gariad sy'n ti teg at y byd, wrth i chi anfon dy annwyl fab i ddod yn waredwr, i ddod yn frenin, yr un y gallwn ni drystio yn llwyr yno. Da ni'n gofyn dy help i allu gwneud hynny. Be bynnag ydy'r pethau da ni ddim yn siŵr ohonyn nhw. Be bynnag ydy'r pethau sydd allan codi ofn anna ni. Helpa ni i weld bod Iesu wedi dod ar yn cyfan, yn achubwr, yn frenin, yn ffrind y gallwn ni ymddiried, gallwn ni drystio'n llwyr yno fo. A bydd o yn teyrnasu, yn llywodraethu, yn gadarn ac yn gyfiawn am byth bythu. Helpa ni felly trwy dysbryd i ddysgu mwy, i ddod i dynabod di'n well ac i drystio yna ti'n ddydd ar ôl dydd. Derbyn yn diolch am clod ni wan. Wrth i ni ofyn hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. Iawn. Da chi eisiau eistedd? Yn ôl? A wedyn ni ganwn ni yr emu nesaf sydd yn sôn am pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist yn dod i bryd. Negwch chi aros o'n amach? Egech chi fynd yn ystod yr emyn? Mae'n ffain. Un o emynau Williams Pantacelyn, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff fod eisiau fyth tra bo un seren yn y nef, a'r neb o'r rhai aroddoi pwys ar ei gyfiawnder ef. Fe ilch ein beiau i ffwrdd a'i waed, fe'n canna oll yn wyn. Fe'n dwg o'r anial maith i mas i gannu ar Seion fryn.
Dwch ni weddio fo'n gilydd. Arglwydd, da ni isio dy help di i ryfeddu. Da ni'n gofyn y byddi di yn rhoi arweiniad dysbryd, yn rhoi nerth o ddysbryd i ni ryfeddu o'r newydd at yr hyn wyt ti wedi wneud yn yr ymgnawdoliad. Dy fod ti Arglwydd Iesu, y mab tragwyddol perffaith, wedi gwisgo dynoliaeth, wedi ychwanegu dynoliaeth at dy ddwyfoldeb. Dy fod ti wedi dod mwyn bod yn gyfryngwr rhwng Duw a'r ddynoliaeth. Wedi darostwng dy hun allan o fawr gariad, oherwydd dy fod ti yn gwybod nad oedd yr atab gennym ni fel pobl, oherwydd dy fod ti'n gwybod nad oeddan ni, na gyda ni, yn gallu achub ni'n hunin. O'n heuogrwydd, o'n pechod, o'n dallineb. Ond eto mae dy ras a dy gariad di mor eithriadol. Dy fod ti wedi bod yn fodlon cymryd agwedd gwas. A bod yn ifydd hyd anga ar groes. Ac wrth i ni dros yr wythnosa nesaf yma feddwl am hanes dy enni naturiol di, ond dy genhedlu gwirthiol di. Da ni'n gofyn ysbryd glân y byddi di yn ennyn diolchgarwch. Yn helpu ni i fod yn llawen oherwydd mae nid un stori ddiddorol ymhlith nifer ydy hon, ond newyddion da o lawenydd mawr. Newyddion da i ni heddiw yng Nghymru, i bobl ar hyd a lled y byd yn 2023. Oherwydd dy fod ti yn waredwr byw heddiw Arglwydd Iesu. A bod galwad yr Efengil yr un mor ymys heddiw ag y mae wedi bod trwy'r canrifoedd. Wrth i ni ofyn i ti'n helpu ni i ryfeddu, da ni hefyd, Ysbryd Sanctaidd, yn gofyn y byddi di'n helpu ni i fod â hyder i rannu y newyddion da yma ag eraill. Ac yn enwedig, efo gymaint o bobl yn gwybod darna o'r stori, da ni'n gofyn y byddi di yn rhoi'r cyfleoedd hynny i ni. I allu rhannu'n tystiolaeth ni pam bod yr Arglwydd Iesu yn drysor i ni. Pam bod o yr un ac yr ydyn ni yn deud dwi yn ymddiried y cyfan iddo fo. Dwi'n gallu cyffesu ymechod yn rygioni yng ngwendida mwyaf cywilyddus. Dwi'n gallu cyffesu nhw iddo fo oherwydd i fod o wedi delio nhw ar y groes. Oherwydd i fod o wedi cymryd y cyfan arno fo'i hun ar y groes ac wedi agor ffordd i ni sydd yn edifarhau, sydd yn ymddiried yng Nghrist i gael derbyn maddeuant a bywyd tragwyddol. O Arglwydd, yn yn dryswch, yn yn swildod, yn yn llesgedd, da ni'n gofyn y byddi di'n yn bendithio ni. Y byddi di yn wir yn helpu ni ddal gafal ar yr addewidion hyfryd sydd na yn y gair i ni. Da ni'n gwybod be mae'r Arglwydd Iesu wedi wneud, ond da ni hefyd yn gwybod bod ni'n disgwyl i weld cyflawniad teyrnas Duw yn dod yn ei chyflawnder. Yn y cyfnod yma da ni'n byw rwan, pan da ni'n delio a phechod yn cnawd, pan da ni'n delio a siom, a gofid, anhwylder, pan da ni'n delio â galar, da ni'n dyheu am allu pwyso yn fwy anat ti o ddydd i ddydd o Arglwydd Dduw. Maddau ni pan ydyn ni yn troi at atebion dynol, yn hytrach na troi at ti. Maddau ni'n bod ni mor hawdd yn gallu anobeithio. Ond diolch dy fod ti Arglwydd Iesu yn tosturio, yn dyner, ac yn galw ni yn yn hanobaeth, yn galw ni yn dryswch i ddod i bwyso arna ti. Arglwydd, da ni yn gweddio felly, y byddi di
dros yr wythnosau nesaf yma, nid yn unig yn bendithio yn rhoi dyfaon, yn cyfarfodydd, yn gwasanaethau carola, ond byddi di'n gwneud hynny i dy bobl di ar hyd a lled y byd. Fel bod gogoniant Crist yn dod yn fwy amlwg i bobl yng nghanol tywyllwch i profiadau nhw. Da ni'n gweddio arglwydd y byddi di trwy Ysbryd Glân yn nerthu ac yn arwain yn yr angladd fory hefyd. Byddi di'n agos at nia, at y teulu, ac arglwydd i'r rhai sydd ella'n dod yna yn cario beichia, trwm, gofalon, a byddi di'n gweinidogaethu trwy dair wrth i ysbryd fod ar waith. Arglwydd, da ni'n cyflwyno yn gweddia tawel personol i ti hefyd. Yr ochneidia hynny, da ni hyd yn oed weithiau methu ffeindio'r geiriau cywir i'w mynegu nhw. Ond diolch dyfo ti yn dallt. Dyfo ti, Ysbryd Sanctaidd, yn cynorthwyo ni a bod yr arglwydd Iesu yn gweddio ar yn rhannu yn eiriol drosom ni ar dy ddeheulaw di. Rho baith i ni felly. Rho olwg newydd i ni ar Iesu Grist a bendithio ni. Achos bod ni'n gofyn hyn i gyd. Yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Da ni am droi at yn darlleniad ni. A mae Debs am ddarllen i ni o ail benod Luc rwan. Diolch. Ni yn darllen o Luc penod 2 ac adnod 22. Iawn. Pan ddaeth amser ei puredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymerodd ei rieni ef i fyny i Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd. Yn unol ar hyn sydd wedi ei ysgrifennu yng nghyfraith yr arglwydd, pob gwrw cyntafynedig fe'i gelwir yn sanctaidd i'r arglwydd, ac i roi offrwm yn unol ar hyn sydd wedi ei ddweud yng nghyfraith yr arglwydd, par o dirtirod neu 2 giw colomen. Yn awr yr oedd yr dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac yr oedd yr Ysbryd Glân arno. Yr oedd wedi cael datguddiad gan yr Ysbryd Glân, na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth y rieni a'r plentyn Iesu i mewn, i wneud ynglyn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau a bendithiodd Dduw gan ddweud, yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd mewn tangnefedd yn unol a thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth a ddarperais yng ngwydd yr holl bobloedd. Goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna, bendithiodd Simeon hwy, a dywedodd wrth fair ei fam, wela, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a thithau trywenir dy enaid di, dan glefydd, felly y datguddir meddyliau calonau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd Anna, merch Ffanuel o lwyth Aser. Yr oedd hon yn oedrannus iawn, wedi byw 7 mlynedd gyda'r gŵr ar ôl priodi, ac wedi parhau yn weddw nes ei bod yn awr yn 4 oed neu 84 mlwydd oed. Ni byddai yn ymadael ar deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Ar awr honno safodd hi gerllaw a môl i Duw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl rhyddhad Jerusalem. Diolch ti. Diolch yn iawn, Debs. A cyn i ni edrych ar y rhan arbennig yna o Efengyl Luc, da ni am ganu un emyn arall. A mae'r emyn hon oedd hi un o hoff emynau Carys, a mi fyddwn ni'n ei chanu hi yn y Gwasanaeth Angladd fory, ac oedd Nia ddim yn siŵr faint ohonoch chi fyddwn ni'n nabod ti, felly da ni'n mynd i gael cyfle i'w chanu hi
bore yma hefyd. Mi godaf fegwan lef at Iesu yn y nef, a rhoddaf bwys fe enaid dwys i orffwys arno ef. Cafynddo ras o hyfryd flas a mwyn gymdeithas Duw. Ei nerth ar udd yn ôl y dydd, ei olau sydd ar lwybrau ffydd, rwyf beunydd iddo'n byw. Mae i ddiddanwch drud yn difas wyn y byd, yn llwyr i mi diw rhwys gabri yn ddim ond gwegu i gyd. Daw hedd i'n bron fel dwyfol don, o'i dirion gariad ef, mi glywaf gor a risial fôr, a gwelaf ddor tangnefedd ior yn agor yn y nef. Dwi'n yn gwybod os da chi wedi bod yn gwylio y newyddion dros yr wythnosau nesaf yma, ond mae yna un banc wedi cael beirniadaeth ddifrifol yng Nghymru. HSBC, llai enwi nhw, dwi'n siŵr bod nhw'n gwylio ffrwd byw Capel Ffynnon. Ond mae HSBC yng Nghymru wedi cael beirniadaeth achos bod nhw wedi diddymu i llinell ffôn Gymraeg. Nath nhw'n gwneud y cyhoeddiad gan ddeud, wel, does am gwerth o bobl yn defnyddio hi, felly da ni'n cael gwarad o'r llinell ffôn Gymraeg. Ac yn sgil hynny, mae yna lot o ffys di bod, ac yr wythnos dwytha, mae'n debyg o'na un aelod dewr iawn o staff HSBC wedi bod yn y Senedd yng Nghaerdydd o flaen pwyllgor o aelodau'r Senedd yn egluro y penderfyniad yma i ddiddymu y llinell ffôn Gymraeg. Ac wrth iddyn nhw drafod i penderfyniad a chybod bod rhaid iddyn nhw wneud penderfyniadau achos bod gynnu nhw ddim digon o bres, ydych chi'n meddwl, come on, mae HSBC yn gwneud biliynau o profits nid pres di'r isio nag i. Ond, sori, allai bod hynna'n deud mwy am fagwedd i at mater. Tra oedden nhw yn siarad am i penderfyniad, mi ddaru nhw ddeud, da ni wedi diddymu y llinell ffôn Gymraeg, ond mae'n iawn, mae'n cwsmeriaid Cymraeg ni yn gallu gwneud cais am sgwrs Gymraeg efo aelod o staff, a mi wnaeth na rwy'n i ffonio nhw'n ôl o fewn 3 diwrnod. Iawn? Cyw, gwleidyddion o bob plaid yn ffrwydro. Ac yn deud, mae hyn yn anerbyniol. Dim dyma'r ffordd da ni'n byw yn bywyda, dim mwy. Dych chi'n gallu disgwyl 3 diwrnod i gael negas gan eich banc. Ac o'n i'n dallt y pwynt, ond wedyn nes i feddwl, mae hynna'n deud lot am sut da ni'n meddwl dyddi yma yn dydi. Da ni'n gallu disgwyl 3 diwrnod am rhywbeth siwr. Da ni isio fo rwan. Ond rhywbeth eitha diweddar di hynny de. Sa ni'n mynd yn ôl gan mlynedd, mi fysa pawb yn gorfod disgwyl dyddi a lawer i gael unrhyw fath o gyfathrebu. Fysa.
Chybod, yna'n leins ffôn a falle, oeddech chi jyst yn gorfod bod yn amyneddgar. Ond da ni mewn cyfnod oherwydd datblygiad technoleg lle da ni'n disgwyl cael pethau yn syth yn dydyn. Os ydy internet tu rwy'n ddim yn gweithio, da chi'n mynd, wel, wneith o gael ei sortio allan rhywbryd, da chi eisiau fod i sortio rwan. Os ydych chi mewn ciw ar y ffordd, da chi'n mynd dweud, mae'n iawn, mae gennau hanner awr i chwarae hefo fo. Da chi eisiau mynd i'r lle da chi eisiau mynd rwan. Ond pan ydyn ni'n meddwl am yn ffydd ni fel Cristnogion, pan ydyn ni'n meddwl am rhai o'r elfennau sydd wedi bod yn werthfawr i Gristnogion trwy gyfnod hir o hanes, mae disgwyl, mae bod yn amyneddgar wedi bod yn rhinwedd neilltuol, wedi bod yn rhywbeth maen nhw'n ei weld fel peth canolog yn ei ffydd nhw. A bore yma, mae hi yn Sul cyntaf yr Advent. Ac yn draddodiadol, mae'r Advent yn gyfnod lle mae Cristnogion wedi bod yn myfyrio am y cyfnod yna lle maen nhw'n disgwyl am ddyfodiad, achos dyna di ystyr y gair Advent, dyfodiad. Dyfodiad Iesu. Wan, yr Advent cyntaf, dyfodiad Iesu, oedd pan ddaeth o yn Ystabel, neu pan ddaeth o yn Methlehem, yn cael ei eni yn fab i Mair. Ond da ni'n byw yn y cyfnod rhwng dau ymddangosiad Iesu Grist yn dydyn. Mae o wedi ymddangos am y tro cyntaf ym Methlehem, ond da ni yn disgwyl ail Advent i ymddangosiad o ar ddiwedd amser, dydd y farn, pan fydd Iesu yn dod yn ôl mewn gogoniant. Felly mae cyfnod yr Advent yn hanesyddol yn gyfnod lle da ni'n ystyried y ddau fath o ddisgwyl. Y disgwyl oedd yn digwydd yn yr Hen Testament am i'r Meseia ddod, a'r disgwyl yr ydyn ni yn cael profi ohono fo, lle mae'r Meseia wedi dod unwaith, ond da ni'n paratoi, da ni'n disgwyl am ei ail ddyfodiad o, pan fydd hynny yn digwydd. Felly wrth i ni ystyried yn darlleniad ni o Lug penod 2, y cwestiwn dwi am i ni fod yn ei ystyried trwy gydol y bregath ydy, sut ydyn ni yn disgwyl? Sut ydyn ni'n disgwyl am i Dduw wneud ei waith? Pa mor amyneddgar ydyn ni? Achos dwi'n meddwl bod yna wersi i ni i'w dysgu o sut yr oedd y pobl Dduw yn y gorffennol yn disgwyl am ddyfodiad y Meseia, a mae yna bethau y gallwn ni weld o hanes Simeon ac Anna yn darlleniad ni o Lug penod 2. A dewch i ni gychwyn yn sylweddoli hyn. Pan ydyn ni yn disgwyl am i Dduw fod ar waith, yn disgwyl am unrhyw beth yn bywydau ni sy'n gysylltiedig ar arglwydd a'i deyrnas, da ni'n dibynnu ar yr ysbryd glân i wneud hynny. Athoch chi sylwi yn y darlleniad, sut roedd Simeon yn cael ei ddisgrifio. So os gennych chi Feibla, allwch chi darllen hefo fi, adnod 25 ymlaen. Mae Mair a Joseph wedi mynd ar baban Iesu i'r deml yn Jerusalem, fel oedd yr arferiad, fel oedd y gyfraith yn gofyn. Maen nhw'n gwneud yr hyn y bysa i ddewon diwiol yn ei wneud, a tra maen nhw yn y deml, mae'r cymeriadau yma yn dod ac yn cyfarfod y teulu bach, ac yn sylweddoli bod y babi, neu'r plentyn, erbyn hynny, y plentyn oedd gynnyn nhw yn blentyn arbennig. Bod o'n un yr oedden nhw wedi bod yn disgwyl amdano fo. Ond sylwch y disgrifiad am Simeon, yn awr, yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddanwch Israel. Yn disgwyl am be oedd Duw wedi addo i'w bobl i Israel, y bysa na ryddhad, y bysa na Feseia yn dod i'w rhyddhau nhw o ormes. Adnod 26, yr oedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r arglwydd, daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth y rhieni a'r plentyn Iesu mewn i wneud ynglyn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith,
cymerodd Simeon ef i'w freichiau a bendithiodd Duw gan ddweud. Mae Simeon yn llawn o'r ysbryd glân. A'r ysbryd glân wedi deud wrtho fo, mi fyddi di'n cael gweld y Meseia. Ac mae o'n dal gafal yn y gobaith yna, ac wrth iddo fo fynd i'r deml, mae o'n gweld Iesu. Mae o yn gafal yn Iesu, a mae o'n moli Duw. Mae o di bod yn disgwyl, yn dyheu, yn edrach ymlaen, a mae'r ysbryd glân wedi alluogi fo i wneud hynny. Ella bod chi'n meddwl, beth sgyn hynna i ddeud wrtha ni? Pan ydyn ni yn disgwyl disgwyl am i'r arglwydd weithredu? Pan ydyn ni yng nghanol sefyllfaoedd anodd a da ni wedi bod yn dyfal barhau mewn gweddi a di'r arglwydd heb ymatab yn y ffordd yr ydyn ni'n gallu weld ar hyn y bryd, be da ni'n neud? Wel, da ni'n dibynnu ar yr ysbryd glân i'n helpu ni i ddyfal barhau i ddisgwyl, i ymddiried bod bwriadau da Duw yn mynd i cael i cyflawni yn ei amser o. Sut bobl ydych chi mewn ciw? Da? Neu ydych chi ddim yn bobl dda, neu ella bod chi yn bobl sy'n gweld ciw a ddim yn mynd yn agos ato fo. Mae gennym ni temperament gwahanol, does? Mae gennym ni gymeriadau gwahanol. Mae yna reina ni yn naturiol yn fwy amyneddgar na'i gilydd. Mae yna reina ni jyst o ran y natur ni eisiau mynd, cael, a gwneud beth da ni eisiau. Pan da ni'n meddwl am ddisgwyl yn yr ystyr feiblaidd, peidiwch ei gysylltu fo fo'ch cymeriad chi. Nos Ferchar, fi si mewn ciw am bron i 3/4 awr yn ysgol Garnedd, yn disgwyl i gael gweld Sean Corn efo lleici. Ac tegwch mi oedd y bobl yn behafio'n dda iawn yna, ond nath o neud i fi sylweddoli pa mor ddiamynedd dwi'n gallu bod. Mae rhaid i fod yn ofalus nad ydyn ni'n dod â hynny i mewn a meddwl, mae rhaid i'r arglwydd ymatab i pa mor ddiamynedd ydw i. Mae'r ysbryd yn gallu yn helpu ni i fod yn amyneddgar. I wybod bod cynllun Duw yn mynd i fod ar waith. Ac yn y cyfamser, beth da ni'n neud ydy trystio. Ydy gallu bod yn hir yma'r hoes ydy'r hen ddisgrifiad de. A chofio bod amynedd yn un o ffrwyth yr ysbryd. Ac fel unrhyw beth sydd yn ffrwyth yr ysbryd, mae o yn gallu tyfu, yn gallu cryfhau yno ni dros amser wrth i ni weddio, wrth i ni ddyfnhau yn perthynas â'r arglwydd, trwy weddi, trwy gymdeithas, trwy addoli. Felly, os ydych chi ar hyn o bryd mewn sefyllfa lle ydych chi'n teimlo, dwi'n methu disgwyl dim mwy. Mae'r amgylchiadau dwi'n wynebu bron anhori fi. Trystiwch yn yr ysbryd glân. Gofynnwch i Dduw mewn gweddi am nerth i allu dyfal barhau ar gyfer fory, ar gyfer wsos nesaf. A cofiwch bod Duw yn un sydd yn delio ni fel ac yr ydyn ni ac yn darparu ar yn cyfar ni fel ac yr ydyn ni. Nid yn unig mae Simeon wedi bod yn llawn o'r ysbryd glân yn disgwyl gweld y Meseia, ond mi allwn ni ddychmygu, bod y testun ddim yn deud, bod Anna wedi profi'r ysbryd glân ar waith yn ei. Mi oedd hi'n broffwydes, mi oedd hi'n oedrannus iawn, mi oedd hi wedi profi tor calon yn dweud. Oedd hi'n wraig weddw. Diolch Debs am ddeud 84, achos o'n i'n wedi ddeud hynny hefyd. Mi oedd hi wedi byw yn hir heb wr, yn galaru, yn wynebu y profiadau anodd ymarferol y bysa gweddwon yng nghyfnod y Testament Newydd wedi gorfod wneud. Ond eto, be oedd hi'n wneud? Ni byddai byth yn ymadael ar deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Oedd yr ysbryd glân yn ei chymell i geisio Duw, i weddio dydd ar ôl dydd, i ymprydio oddi o ddifri am gael gweld Duw ar waith. Ac mi oedd hi'n pwyso ar yr ysbryd ac addewid gair Duw y bydda hyn yn dod rhyw ddydd. Nath o'n dod yn syth, oedd hi'n 84, nath o'n dod yn syth i Simeon, o mi ddoth o.
Ac wrth iddyn nhw brofi daioni Duw yn Iesu Grist o flaen eu llygid nhw, sut maen nhw'n ymateb? Maen nhw'n rhyfeddu. Maen nhw'n diolch i Dduw. Maen nhw yn moli yr adnod ola yn darlleniad ni. Wedi i Anna weld Iesu, ac o bosib clywed geiriau Simeon yn bendithio Duw wrth afal yn Iesu. Mae hi yn adnod 38, ar awr honno, safodd hi ger llaw a moli Duw a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl rhyddhad Jerusalem. Mae di dotio a mae'n deud wrth bawb am yr arglwydd Iesu. Gofynnwch ar yr ysbryd glân eich helpu chi i ddisgwyl. Pwyswch arno fo. A hyd yn oed sylweddolwch bod yr ochneidio ella da chi'n deimlo ar hyn o bryd, oherwydd eich sefyllfa chi, sefyllfa deuluol, hyd yn oed sefyllfa yn y byd. Chybod, da chi'n gallu gweld yr darluniau erchyll na o Israel a Gaza, a mae'n gallu signo yr egni allan ohona chi, a mae'n rhyw, mae yna ochenaid yn dod, dim felly mae fod. Cofiwch na'r ysbryd glân sydd yn rhoid yr ochneidio yna i ni, Gristnogion, achos da ni'n deud, nid felly mae fod. Mae gan Dduw gynllun daionnus, a da ni isio gweld hwnnw'n dod. Ac mae yna adnod yn Rhufeiniaid 8 sydd yn cadarnhau hynny. Yr ysbryd sydd yn helpu ni yn gwendid, yr ysbryd sydd yn gwneud i ni ochneidio pan da ni'n stryglo, ond mae'r ysbryd hefyd yn atgoffa ni be fydd yn dod yn y diwedd. Nid y greadigaeth yn unig sydd yn ochneidio, ond na ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnau'n ochneidio ynom ein hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Os ydych chi yn y cyfnod yna ar hyn o bryd lle ydych chi'n pryderu bod gennych chi ddim nerth i gario ymlaen, mae yna nerth i cael ei roed i chi. Trwy yr arglwydd Iesu yn rhoi yr ysbryd glân yn rhodd ynom ni. Pwyswch ar Dduw. Gofynnwch i'r ysbryd roed nerth eto at fori i chi barhau yn ddyfal i ddisgwyl. Ond yr ail beth, nid yn unig da ni'n gweld gwaith yr ysbryd yn disgwyl ni am gynllun Duw. Yr ail beth ydy, da ni'n gweld yn achos Simeon ac Anna bod yn gobaith ni yn edrych ymlaen ni, os liciwch chi, fel Cristnogion, wedi canoli ar berson Iesu Grist. Yndydi? Oedden nhw yn gwybod am be oedd y proffwydi wedi ddeud, wrth gwrs. Mi oedd yr ysbryd wedi rhoi cadarnhad iddyn nhw yn achos Simeon, mi gei di weld y Meseia. A wedyn, allwch chi weld o yn y deml. A mae'n gweld Mair a Joseph a'r hogyn ma. A mae'r ysbryd yn deud wrtho fo, hwn dio. Hwn di'r un ti di bod yn disgwyl amdano fo. A gwrandwch ar ei foliant o yn adnodau 29 i 30. Yn moli Duw. Dwi'n rhydd rwan. Dwi di gweld yr hyn o'n i di disgwyl gymaint amdano fo. Mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth. Mae ydi rhyfeddu, mae o'n moli, achos mae o'n gwybod, ddim yn gyflawn, mae o'n gwybod na y bachgen yma oedd y modd yr oedd Duw yn mynd i achub. Wan, os oedd Simeon hefo hogyn ifanc yn y deml trwy'r ysbryd yn dallt rhywsut na Iesu, oedd o'n meddyliwch beth yw i ni? Da ni yn cael gwybod trwy'r ras Duw oherwydd y cyfnod da ni'n byw, da ni'n gwybod gymaint yn fwy o'r hanes yn dydan. Da ni'n gwybod sut naeth y plentyn yma dyfu i fod yn ddyn. Sut y dangosodd o trwy weinidogaeth ddeiarol be oedd gras a chariad Duw yn ei olygu yn ymarferol. Sut yr oedd Duw yn barod i ymwneud nid ar bobl sortyd, grefyddol oedd yn gwybod yr rheolau i gyd, ond hyd yn oed y bobl oedd ymhell i ffwrdd, y bobl oedd yn teimlo bod na neb yn ei caru nhw. Da ni'n gwybod mae diwedd oes ddeiarol y plentyn bach hwn oedd cael ei ddienyddio ar groes. Ond bod o di mynd i'r groes o'i wirfodd oherwydd bod o am yn hachub ni o'n pechod. Da ni'n gwybod oherwydd
be mae'r gair yn ddeud, bod y bachgen bach yma wedi bod yn iachawdwriaeth Duw, achos nid yn unig bod wedi delio â'n pechod ni ar y groes, ond bod wedi torri gafal marwolaeth arna ni, wrth iddo fo godi'n fyw o'r bedd, fel bod pawb sy'n trystio y mab Duw yn y Meseia yn etifeddion bywyd tragwyddol. Pan ydyn ni'n disgwyl, pan ydyn ni'n ella'n teimlo'n hunain yn ddiamynedd, ydyn ni'n disgwyl am Iesu neu ydyn ni'n disgwyl am Betha? Dewch i ni fod yn onest, yn amlach na pheidio, mae'n cyflwr ni o fod yn ddiamynedd achos bod ni isio rhywbeth yn hytrach na bod ni isio rhywun. Ond pan da ni'n cymryd cam yn ôl, a pan ydyn ni'n ystyried be mae Duw wedi addo i ni yn ei air, mae'r holl fendithion yn dod i ni yn Iesu Grist. Ac felly, yn y strygls yna, pan ydyn ni yn gweddio am rhywbeth ydy o ddim yn dod, ydyn ni wedi gweld yn cyflwr ni mewn perthynas â Iesu Grist. Ydyn ni'n sylweddoli pwy ydy Iesu Grist i ni yn disgwyl, yn siom, yn strygl, achos bod ni'n teimlo bod ni'n methu dyfal barhau. Dwi'n blentyn yr 80au. Ac felly, yn yngolwg i, y cartŵns gora oedd cartŵns oedd ar teledu diwedd yr 80au a 90au. Un o'r ffefrynnau i fi o Sam Tân. A dwi'n siomedig iawn bod nhw wedi ail-wneud Sam Tân yn CGI, a maen nhw wedi newid y cymeriadau, diom cystal. Ond pan o'n i'n hogyn bach, wrth y modd efo Sam Tân. Ac yn aml, mi oedd y rhaglenni Sam Tân yn dilyn thema cyffredin. Mi oedd na crisis, a Sam Tân oedd yn dod i sortio'r crisis allan. Na. Ac yn amlach na pheidio, un o deulu neu ffrindiau Sam Tân oedd yn gorfod ffonio fo. O na, tas wair ar dan. Well i ni ffonio 999. Ffonio 999. Na, just fi. Okay. A wedyn mae Jupiter yn dod. Da chi'n cael lot o hanes. Jupiter yn dod, a wedyn yn aml mi fysa'r cymeriadau yn deud rhywbeth tebyg i hyn. Diolch byth, mae Sam Tân yma. Oedd y das wair dal ar dan, neu oedd y teledu yng Nghaffi Bela yn Wenfflam, ond na ddim achub ar hwnnw, ond mae'n iawn rwan, mae Sam Tân yma. A mae'n ddigri, ond mae'n wir, dydy. I ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu, gymaint a da ni'n gallu bod yn ddiamynedd ac yn dweud, dwi isio sortio'r broblem yma allan, cysur yr efengil ydy mae'n iawn, mae Iesu yma. Mae'r gwaredwr wedi dod. Mae y gelynion mwyaf erchyll wedi cael ei rhoi yn ei lle yn barod trwy groes Calfaria. Os da ni wedi trystio yn Iesu Grist, nid y diafol sydd yn rheoli ni bellach. Os da ni wedi trystio yn Iesu Grist, nid uffern ydy'r ofn i ni. Mae'r pethau yna i gyd wedi cael ei delio trwy fuddugoliaeth Iesu Grist ar groes. Mae Iesu hefo ni, os da ni wedi trystio yn efo. Mae o hefo ni yng nghanol yn brwydr, yng nghanol yn siom, a'n poen, a'n gofid. Rhai wsnosa nôl, o'n i yn darllen yn darlleniadau dyddiol, a mi nath na un cymal mewn adnod sefyll allan i fi mewn ffordd o'n i'n meddwl amdano fo am wythnosa wedyn. Dwi'n meddwl bod o'i fyny ar y sgrin allan o 2 Timotheus 4. A mae Paul yn sôn am ei fywyd o, a bod o yn gweld diwedd i fywyd o'n dod, a mae 2 Timotheus 4 adnod 8. A mi nath diwedd yr adnod yma yn ysgwyd i mewn gwirionedd. Paul yn sgwennu fel hyn, bellach y mae torch cyfiawnder ar gadw i mi, a bydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn, yn ei chyflwyno hi i mi ar y dydd hwnnw. A dyma'r cymal. Ac nid i mi yn unig, ond i bawb fydd wedi rhoi ei serch ar ei ymddangosiad ef. Dyna sut oedd Paul yn gweld gweddill Cristnogion oedd o yn nabod, pobl sydd wedi rhoi ei serch ar ymddangosiad Iesu Grist.
Nes i ddarllen yr adnod yna, nes i feddwl, ydw i fel la? Ydw i yn edrach ymlaen i weld Iesu wyneb yn wyneb? Ydw i'n dyheu am ddyfodiad Iesu? A nath o'n ysgwyd i achos nes i feddwl, dwi'n meddwl mod i gymaint o hynny. Dwi'n meddwl mod fi'n ystyried y cwestiwn hanner mor aml ac yma'r Testament Newydd yn deud y dyliwn ni. Da ni'n siarad am Iesu yn aml iawn, be mae Iesu wedi wneud, ond mae'r Testament Newydd yn cysylltu'r pethau yn dydi, be mae Iesu wedi wneud a be mae Iesu yn mynd i wneud pan fydd o'n dod yn ôl. Pan ydym ni'n gweld angyfiawnder neu creulondeb a mae yna rhywbeth yna ni'n berwi a da ni'n meddwl, di hynna ddim i fod i ddigwydd, pan fydd Iesu yn dychwelyd, mi fydd cyfiawnder yn dod am byth wedyn. Yn y gobaith ar ôl dydd barn y bydd yna nef newydd a daear newydd lle bydd cyfiawnder yn cartrefu. Mi ddylswn ni fod yn dyheu am weld Iesu'n dod yn ôl, achos bod ni'n ei garu fo, a bod ni'n gwybod na fo fydd yn unioni pob peth. Ac y bydd o wedyn yn cael y clod a'r mawl nad ydy o'n gael ar wyneb daear ar hyn o bryd. A mae'n emyna cyfarwydd ni yn, dwi'n meddwl, yn helpu ni'n dydi. Meddyliwch un o'r ffefrynnau i mi, yr emyn mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Meddyliwch am y geiriau. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, dolyg, be da ni yn mynd i fod yn cofio amdano fo yn yr wythnoson nesaf yma. Mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun trwy atgyfodiad. Hynod fawr yw y nawr, brenni nef a daear lawr. Pan ydyn ni'n ddiamynadd a mi fyddwn ni gyd ar brydia, pan da ni'n teimlo bron a torri ac yn methu cario ymlaen. Cofiwch bod yn ffydd ni wedi canoli ar berson Iesu Grist. Ac atgoffwch chi eich hun, pwy ydy Iesu heddiw i chi? Lle mae o? Be mae o'n neud? Darllenwch yr adnodau sydd yn atgoffa ni o eiriolaeth Iesu. A bod i hynny fod yn galondid i ni pan ydym ni'n meddwl dwi'n methu gwneud, ond mae gynnon ni un sydd wedi cyflawni, sydd yn mynd i gyflawni ar yn rhan ni. Mae'r ysbryd yn cynorthwyo ni i ddisgwyl. Mae'n disgwyl yn gobeithio ni i ganoli ar berson yr arglwydd Iesu. Ac yn anola, dwi eisiau deud, mae amseru'r arglwydd yn ddirgelwch, ond dio byth yn methu. Mae amseru'r arglwydd yn ddirgelwch, ond dio byth yn methu. Mi allwn ni fod yn disgwyl yn dyheu ar ei ddiw fod ar waith. Ac ar ôl gweddio a pethau ddim yn newid, mi fyddwn ni yn gofyn y cwestiwn pam ddim rwan? A mae hynny'n anodd. Ond y gwir ydy, dydy Duw byth yn rhoi addewid i ni y byddwn ni'n cael gwybod ins and outs pryd fydd o'n gweithio. Mae'n rhoi addewidion cadarn i ni, y bydd o arwaith, y bydd o hefo ni, y bydd yr ysbryd glân yn ynerthu ni ac yn sancteiddio ni, ond mae union fanylion pryd mae pethau'n digwydd a pryd i pethau ddim yn digwydd yn ddirgelwch. Ac yn y dirgelwch yna, da ni'n gorfod ymddiried. Da ni'n gorfod trystio yn naioni ac yng nghariad Duw i'n cynnal ni. Dwi'n meddwl bod yr adnod ar y PowerPoints, yndi. Adnod yn pennod 29 llyfr Deuteronomium. Meddylwch am y gwirionedd yma. Y mae'r pethau dirgel yn eiddo i'r arglwydd ein Duw. Ond y mae'r pethau a ddatguddiwyd yn perthyn am byth i ni a'n plant mwyn i ni gadw holl ofynion y gyfraith hon. Da ni'n gwybod pam weithiau bod y bobl da ni wedi bod yn gweddio amdanyn nhw ers ddegawda ddim wedi dod i ffydd eto. Da ni'n gorfod trystio hynny i'r arglwydd. Da ni'n gwybod pam bod rhai pobl sal ddim yn gwella a bod rhai eraill yn gwneud hynny. Mae hwnna'n rhan o ddirgelwch rhagluniaeth a llywodraeth Dduw. Ond mae yna bethau da ni yn wybod.
Mae yna bethau mae Duw wedi ddeud wrthyn ni yn y gair, a mi ydyn ni ddal gafal yn dyn yn y pethau hynny. Mi ydyn ni i ddal gafal yn dyn yn nhw, a gofyn i'r ysbryd glân gadarnhau y gwirioneddau yma i chi a fi. Mae'n rhyfedd yn dydi pan da ni'n meddwl am yn profiad ni o fyw mewn byd lle mae yna rhai pethau da ni'n wybod a pethau eraill da ni ddim yn ei wybod, da ni'n ffeindio tactega bach i ddelio hefo sefyllfaoedd yn dydyn. Da ni fel arfer yn dysgu, os da ni wedi gwneud camgymeriad, da ni'n dysgu ac yn meddwl, wel, nath hynna ddigwydd tro blaen, so dwi ddim yn mynd i wneud hynna tro nesaf. O weithiau mae'r broses yna'n gallu cael ei drysu yn dydi. Ella bod yna rhain chi wedi clywed y stori yma o blaen. Ond pan o'n i yn iau, yn feugeinia, mi ges i wahoddiad i fynd i brodas yng Nghaerffili. Ac oedd hi'n brodas hyfryd, ac oedd y bwyd ar ôl y brodas yng Nghastell Caerffili. Oedd y brodas yng Nghaerdydd, oedd y bwyd yng Nghaerffili. Ac ar fwydlen oedd hog roast. Dwi'n licio porc, felly o'n i'n edrach ymlaen yn arw. Cefndir i chi. Oedd y brodas yma ar ddydd Sadwrn, yr wythnos cynt, oedd mam, dad a mrawd wedi cael bug stumog go ddifrifol. Iawn? Es i lawr i Gaerffili, dwi'n meddwl o'n i'n byw yn Llansannan ar y pryd. Popeth yn iawn. Nes i gael llond plat o hog roast. A nath pethau fynd, ddim y ffordd os ni eisiau dyn nhw'n mynd, ydwn ni felly. O'n i'n ddifrifol o sal yn y brodas. A wedyn, byth ers hynny, bob tro dwi wedi cael hog roast, mae mol i'n cychwyn rymblo. A mae yna rhywbeth wedi digwydd yn y meddwl i, sydd wedi gwneud i fi feddwl, paid a bita hog roast achos fyddi di'n sal. Wan dwi'n gwybod na nid yr hog roast oedd achos o'na gannoedd o bobl eraill yn y brodas yma, nath fita'r bwyd, a dim ond fi nath fynd yn sal, a dwi'n dychmygu bod fi wedi cael y bug stumog trwy fy nheulu. Ond achos bod hynna wedi digwydd i fi, dwi wedi cysylltu y ddau beth. Pan ydyn ni yng nghanol cyfnodau o ddisgwyl ar I Dduw fod ar waith mewn rhyw ffordd, yn delio hefo'n amgylchiadau ni, a di o ddim wedi digwydd, y tueddiad ydy bod ni'n meddwl, o mae Duw wedi stopio ngharu fi. Di Duw ddim yn malio amdana fi a'n sefyllfa dim mwy. Ond meddyliwch, di hynna'n gwneud synwyr? Neu ni sydd yn credu celwydd yma'r un drwg isio I ni gredu pan ydyn ni yn gwendid bod Duw wedi troi cefn arna ni. Meddyliwch, os ydy Duw yn barod wedi anfon I fab i'r byd, a da ni'n gwybod bod hynny wedi digwydd, achos mae'r Beibl yn deud hynny, achos mae gennym ni bobl fel Simeon ac Anna sydd yn lygad dystion I weld yr un yma wedi dod i'n byd ni. Os ydyn ni'n gwybod bod Duw, nid yn unig wedi anfon I fab i'r byd yn Bethlehem, ond bod y mab hwnnw wedi bod yn aberth dros bechod yn Jerusalem ar y groes, achos bod y Beibl yn deud hynny wrthyn ni, os ydy y mab hwnnw wedyn wedi codi'n fyw o'r bedd, a bod y Beibl yn cadarnhau hynny achos bod gen ni faint 500 o bobl, mae 1 Corinthiaid 15 gwneud ni, 500 o bobl wedi bod yn dystion I atgyfodiad Iesu Grist. Felly, da ni'n gwybod bod y pethau yna I gyd wedi digwydd, a da ni'n trystio bod Iesu Grist yn y nefoedd ar ddeheulaw Duw heddiw. Felly, da ni'n credu'r pethau yna I gyd, ond da ni ddim yn credu bod o'n mynd I helpu ni rwan. Mae rhyw anghysondeb mawr yn hynny, does? Lle da ni, mae'n ffydd ni, mae'r blociau yna ni lle, ond rhywsut mae un peth bach da ni methu ffitio mewn. Wrth gwrs I fod o yn mynd I ddod a'i bwrpasa I ben yn y diwedd, a mae trac record o yn profi hynny ddydd ar ôl dydd. Trystiwch yno fo ar sail pwy ydi o a be mae o di wneud yn barod. A da ni'n mynd I orffan hefo'r adnod yma. Mae amseru fo yn mynd I fod yn berffaith. Dio ddim yn methu y byddwn ni yn ama hynny. Paul yn deud yn Galatiaid 4. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni o dan y gyfraith,
i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain Abba Dad. Trystiwch yn amseru Duw. Gofynnwch i'r ysbryd glân fod yn gymorth i chi yng nghanol y disgwyl. Hoeliwch sylw ar Iesu Grist, yr Iesu ddoth yn gnawd, yr Iesu croesoeliedig, atgyfodedig, bendigedig sydd yn barod i ddychwelyd a gwneud y cyfan yn iawn ar ei ail ddyfodiad. A diolchwch yn y cyfan bod yr ysbryd yn mynd i fod hefo ni, i'n cymell ni, i'n cynorthwyo ni i gael amynedd ac i fod yn ddyfal yn gweddia ac yn trystio trwy bob storm a ddaw i'n rhannu. Clod i'w enw. Amen. A da ni'n mynd i orffan yn canu am y deyrnas sydd i ddod, am orsedd Iesu Grist, y byddwn ni rhyw ddydd yn ei weld yn ei holl ysblander. Fe welwn orsedd fri uwch pob un gorsedd sy, lle daw un dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad. Ger bron y mab cawn ddod, heb ddau trwy waed yr oen, trwy ffydd daw'r gras a ddawodd ef i nir iachad. Clywch leisiau'r nef ar gan, ei hanthem seinian lan, drwy'r llysoedd fri a'r nefol dôn, ei moliant gwyd. Pob mawl gogoniant nerth, doethineb clod a gwerth, sy'n eiddo'n Duw, deyrnasa fri, ein i o'r byth mwy. Diolch. A bydde di Dduw ffynhonnell gobaith ein llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chwi arfer eich ffydd nes i'ch bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith.
Amen.